Мэҥэ Хаҥаласка ууттан эмсэҕэлиэн сөптөөх 18 нэһилиэнньэлээх пууннаахпыт. Мантан алтата Өлүөнэ өрүс тардыытыгар тураллар. Билиҥҥитэ Өлүөнэ өрүспүт мууһун хамсааһына сүрүн өттө Өлүөхүмэ оройуонунан ааһан иһэр. Барыллаан бүгүн киэһэ эбэтэр сарсын сарсыарда Хаҥалас улууһун кытыы нэһилиэгин иһиттин дэриэбинэтин туһаайытынан ааһара күүтүллэр. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа иһитиннэрэринэн, биһиги улууспутугар муус хамсааһына урукку дьыллар орто көрдөрүүлэриттэн 3-5 суукка эрдэлээн ыам ыйын 14-16 күннэригэр ааһара күүтүллэр. Үрэхтэрбит уулара сүрүннээн аастылар, үрэхтэргэ уу таһыма күннэтэ түһэ турар. Улууска уу таһымын көрөр быстах болдьохтоох сэттэ гидрологическай пууннар туруоруллан, бэҕэһээ күнүс 12 чаастан саҕалаан бэлиэтээһиннэр саҕаланнылар. Хас биирдии поска дьуһурсуулар олохтононнор, түөттүү чааһынан быысаһан уу мээрэйдэрэ улуустааҕы биир кэлим дьуһурна диспетчерскэй сулууспаҕа түмүллэллэр. Бэҕэһээҥиттэн Өлүөнэ өрүскэ муус хамсааһына уонна уу тахсааһына улаханнык биллэ илик. Кыралаан миэстэтигэр быһа сырда Ороссолуода туһаайытынан олохтоох муус хамсааһына бэлиэтэннэ. Сааскы халааны куттала суох аһардыыга кэккэ үлэлэр ыытыллынналар. Ол курдук, өрүс арыыларыттан салгыны күрэтии, уу ылыан сөптөөх сирдэриттэн сүөһүнү үрдүк сирдэргэ таһааран анал хааччахтарга тутуу былааннара, эмсэҕэлиэн сөптөөх нэһилиэнньэни быстах кэмҥэ олордор пууннары бэлэмнээһин уонна да атын үлэлэр ыытылыннылар. Быйыл уратыта диэн Өлүөнэ өрүһү туоруур муоста тутуутун үлэтин чэрчитинэн Хаптаҕай аннынааҕы өрүс боротуоката сабыллан турар уонна Тамма үрэх өрүскэ түһэр сүнньэ эмиэ уларытылынна. Күндү улууспут олохтоохторун өрүс мууһа ааһар кэмигэр сэрэхтээх буоларгытыгар ыҥырабыт. Сүрүннээн Өлүөнэ тардыытынан олорор олохтоохторбутугар сүрүн малларгытын-салларгытын, докумуоннаргытын, харчыгытын, онтон да атыны эрдэттэн түргэнник хомуллар гына бэлэмнэнэргитигэр сүбэлиибит. Барыта этэҥҥэ буоллун, самаан сайыны үөрэ-көтө көрсүөҕүн.